Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ tasemmumt, d-mleɣ isufar. Teḥwiǧem yiwet n ṭumaṭict, teḥwiǧem snat tfelflin akked tqerrut n ticcert tamecṭuḥt, cwiṭ n lemleḥ, akked zzit. Yakk yiwet n tmeqqunt n tsemmumt. Atan, ma llan les débutants, yakk les débutantes, peut-être ur ssinent ara acu d tasemmumt. Atta tsemmumt. Voilà. Yiwet n tmeqqunt. Tura ad tt-id-ssirdeɣ, ad tt-id-gezmeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura nniɣ-as ttuɣ, les débutants-nni balak ur ssinen ara amek ad tt-neqqin. Ad teddmem, de toute façon, sselq. Ata, tekksemt akka lexyuḍ akkin. Tekksemt ayen irkan. Akka. Ur ara nneqqi ameqqran. Akka, tekksem kan lexyuḍ, parce que ma tgezmem, akka. D aya kan, ur ara ayen iweɛren. Tekksem aquran, tekksem ayen irkan. D aya kan. Voilà, ata. Mbeɛd ad tgezmemt yakk cwiṭ cwiṭ, tgezmem yakk akka cwiṭ cwiṭ. Ad tezgrem kan akken, taki ur tettewwa ara deg waman, s aman. S waman-is i la tettewwa taki, tasemmumt-agi. Ur tettewwa belxef. Ur tewɛer ara. Akka. Lexyuḍ-agi ufella kan ad tekksem. Voilà, tura mliɣ-awen-d amek, i widen ur nessin ara. Tura ad kemmleɣ, ad tt-id-gezmeɣ, ad tt-ssirdeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen mbeɛd. Atan tura rapiɣ-d taṭumaṭict-nni, ssardeɣ-d, gezmeɣ-d yakk akka, azleɣ-d anquden-nni imeqqranen, ad ten-zwireɣ d'abord, mbeɛd ad rnuɣ iferrawen. Tura nruḥ ad nesseww. Yeqwa-d zzit. Ma ticcert-nni ad teqqim. Ma lemleḥ. Ṭumaṭic. Ad ǧǧeɣ wiki ṭumaṭic-agi akked ticcert ad wwen cwiṭ. Mbeɛd ad d-uɣaleɣ. Ad s-tḍeggreḍ daɣen snat tfelflin-nni, tuɣ-tent ilelli. Iwakken ad wwent, ad ḍerqent leḥrur-nsent. Mi tewwa akka cwiya ṭumaṭic-agi akked ticcert, ad tesmireɣ tura anquden-nni izuranen. Yeɛni ad tewwa belxef, ad tewwa belxef, u yerna s aman, s waman-is i ad tewwa. Bla ma qmeɣ aman. Ad qmeɣ, ad tt-ɣummeɣ kan. Akka. Ad tt-ɣummeɣ. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Tura anquden akka ad ten-nqun cwiṭ. Ad d-rnuɣ cwiṭ cwiṭ n waki. Attan amek i tuɣal tmeqqunt-nni. Attan. Tefka-d aman. Aman n ṭumaṭic-nni, tcerb-iten-nni, wulli mi tewwa. Ṣaḥ tura mi greɣ tasemmumt-agi, i tefka aman-agi yakk. Attan. Tura ilaq ad teǧǧeɣ akka kan ad tecreb. En même temps ad teww. Akka. Ara teǧǧeɣ akka tkemmel tewwit. Attan tura tewwa, ǧǧiɣ-tt kan ad tecreb cwiṭaḥ aman-is. Tesɛa aṭas n waman. Win i iḥemmlen akka ad issisen aman, ad ten-yeǧǧ. Ma ulac tiwwi tewwa. Ma tettɛeṭṭil ara, quelques minutes kan. Atan tura mmarɣeɣ-d cwiṭ. Ad as-rnum akka tiqit n zzit, zzit uzemmur, un filet d'huile d'olive. Ma nniɣ-awen, c'est un délice, c'est un délice. Mi as-qqaren tasemmumt, tasemmamt, quel le goût ça. Bnint mliḥ mliḥ, ssarameɣ ad tarḍem. Win ur tt-nessin ara ad tt-yareḍ, ad yuɣal ur ttxeṭṭu ara di ccetwa, la takka ad d-ittaɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Ur tettut ara ad taktivim la cloche de notification i wakken ad wen-d-yaweḍ wejdid. Tanemmirt-nwen.